Skol Chikitin Bin Bin, situá den e edifisio di Sentro di Bario Nort, ta eksistí ya kaba pa 38 aña i ta un di dos kas durante siman pa shen mucha. Wèl, pa vários aña kaba e santo blanku ku tabata tin den e tereno na unda e spelplein ta situá e no tabata adekuá pa e muchanan hunga den. Nos ta hopi contento pa e muchanan pasobra e ta higiena pa nan hunga den e santo blanco, esei e muchanan ta gusta, awor nan por hunga den nan atrobe, so prome nan ta ta hunga den e materialnan so sin por hunga den e santonan, awor nan tin tur material cu bo ta usa na lama pa hunga den santo, nan por haci uso di nan den e santo limpi cu nos tin actualmente atrobe den e speeltuin di Centro di Bario Noord. Un otro yudansa ku e skol chikitin bin bin mester, awel den futuro, lo ta pa haña ayuda ku e koriente adekuá pa por instalá i operá e airconan pa e muchanan. Prome Minister a informá ku una bes ku e edifisio MFA Nort keda finalisá, ku esaki lo por ta posibel ku e transformer ku lo bini den futuro serkano.